Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olup like attıysanız videomuza geçiyorum. Bir fan Jisoo ve Jennie'nin aynı anda yaptıkları hareketleri bir video halinde derlemiş. Jisoo ve Jennie'nin aynı saniyelerde yaptıkları hareketler viral olmuştu. Gerçekten çok tatlıydılar. Sizlere Jenso'nun viral olan o videosunu göstereyim. Rose ve Lisa Vaici CEO'sunun onlara nasıl seslendiğini anlatmış. Anlatmaktansa taklit de etmişler. Rose Vaici CEO'sunun Lisa'ya nasıl seslendiğini taklit etmiş. Lisa da aynı şekilde Vaici CEO'sunun Rose'ye nasıl seslendiğini taklit etmiş. Çok tatlı bir şekilde canlandırmışlar. Sizlere o videoyu göstereyim. 나 리사. 아, 박채영! 이거. 여기 우리 빌리지 않았어요. 저희 빌리지 않았고요. 야, 나 리사. 문을 쾅 열었어요. 야, 나 리사. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenip sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.